Anda ma tellam s lxir merra fell-awen, anṣuf yes-wen ar uṭṭun amaynut n tedwilt I twacult i d-yuɣalen ɣur-wen dima deg isentalen dima yeɛnan timetti, tawacult tazzayrit akka dɣa s umata. Asentel-nneɣ n wass-a d yiwet n temsalt yeɛnan tawacult, yeɛnan timetti, yeɛnan lɛamma akka dɣa s umata. Semman-as imusnawen d imejjayen d aṭṭan uffir neɣ d aṭṭan asusam. Akken d-nnan imejjayen, akken yewɛer i yeshel. Yewɛer ma d agella yekcem di tfekka n bunadem. Yeshel ma d agella nfaq-as di tazwara. Amek ara ifaq umdan i le cancer du sein neɣ axenzir, akka i s-qqaren s teqbaylit? Ad d-nemmeslay ass-a dɣa s ttfaṣil ɣef waṭṭan-agi, ad d-nemmeslay ɣef liḥala-ines di tmetti tazzayrit. Ad d-nemmeslay daɣenni ɣef la prise en charge psychologique, ɣef twacult tazzayrit, amek i tettqabal dɣa aṭṭan-agi. Imi aṭṭan-agi ugar n liḥalat n lmuta i s-id-igellu myal seggas, ugur-agi igellu-d s waṭas n wuguren di twacult tazzayrit, anida i yettelḥaq alammi d berru. Mačči d berru kan, meɛna tikwal tameṭṭut-nni xas ad teqqim deg uxxam-is, meɛna marginalisée, ur tesɛi ara awal, tikwal ur tettdawi ara, ur tettruḥ ara ɣer ṭṭbib, ur tettḥewwis ara ɣef liḥala-ines. Ass-a imejjayen d leqdicat d-yettilin ɣef ṭṭul n useggas qqaren-d d akken le dépistage précoce neɣ التشخيص المبكر d winna ahat dɣa i d tifrat. Tikad-agi merra i d tamsalt i fa neɛreḍ ad nfeṣṣel dɣa iḍ n wass-agi tadwilt I twacult lakk d inebgawen n lḥerma i d-iḥeḍren ar ɣur-neɣ, yal yiwen deg uḥric i ixeddem, d imejjayen n tnefsit, d imejjayen nniḍen, d tidukliwin daɣenni, imi d nitni akka dɣa i d-isuffɣen aṭṭan-agi seg yexxamen, wwin-t-id ɣer berra, yuḍḥa-d ass-agi d tameslayt n lɛamma. S yisem-iw, s yisem-nwen merra, ad sterḥbeɣ dɣa s docteur, ad d-iniɣ docteur Siham Rebbaḥi, nettat akka dɣa maître assistante yettwaxeṣṣen deg opération akka dɣa le cancer du sein, yeɛni axxam anda i neṭqeɣ, centre Pierre et Marie Curie, dagi di Lezzayer Tamaneɣt. Azul, ɛeslama-inem a docteur Rebbaḥi. Azul fell-awen, yeɛṭikem ṣṣaḥa a Jeǧǧiga, ass-agi mi ɣ-d-tɛerḍeḍ akken ad nehder f lamer aki i ixuṣṣen tawacult, u belxuṣuṣ i ixuṣṣen tulawin. Yeɛṭikem ṣṣaḥa, docteur. Akka ɣer tama-inem ad yili Mass professeur Ben Zidane Nordine, netta ad d-iniɣ chef de service, i yettwalhan dima deg service i yeɛnan opération n cancer du sein, cancer akka dɣa s umata, dagi di sbiṭar n Lqebba. Azul, ɛeslama-inek, professeur Ben Zidane. Azul fell-am a Jeǧǧiga. Tanemmirt-inek. Akka dɣa nniɣ-t-id deg wawal-iw d akken ad nesnimer aṭas tidukliwin akka dɣa i yettawḍen ula ɣer tudrin, ar deqqal ad nfeṣṣel merra di temsalt-agi. Tadukla n Lamal dagi di Lezzayer Tamaneɣt texdem yiwen leqdic d ameqqran akka dɣa ɣef teɣzi n waggur-agi neɣ teɣzi n useggas. Massa Buzida Nura, nettat d yiwet n tɛeggalt n tdukla-agi. Azul, ɛeslama-inem a Massa Buzida. Azul Jeǧǧiga, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍeḍ daɣenni bac ad nehder, yeɛni, f waṭṭan-agi, laxaṭer yesɛa azal ameqqran tura, lazem merra ad nili afus deg ufus yal ass. Tanemmirt-inem. Am akken ay yili yid-neɣ Mass Murad Twak, tuɣem tanumi neẓra-t-id akka di tedwilin-nneɣ, dɣa d amejjay n tnefsit. Azul, ɛeslama-inek a Mass Twak. Azul a Jeǧǧiga, azul i wid i ɣ-d-ittwalin neɣ ɣ-d-iṭṭafaren lawan-agi. Nessaram ad nili d inebgawen fessusen fell-asen, u tanemmirt ɣef tinnubga. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Murad, d akken dɣa mazal inebgawen nniḍen, ass-a d imejjayen, nniɣ-t-id aṭas ara yilin, meɛna akken yebɣu yili nmeslay, akken yebɣu yili nfeṣṣel di temsalt-agi, meɛna ḥala win akken i tent-yuɣen i izemren ad d-yemmeslay ɣef yiman-is. Massa Ṣaliḥa Ferṭas, d yiwet n tmeṭṭut akka i yecqerwen aṭṭan-agi, i ibedden deg wudem-is, nettat akked twacult-is. Qqimet-d yid-neɣ ad d-temmeslay ass-a ɣef yiman-is. Massa Ferṭas, 2010 i tehlek aṭṭan-agi. Ad nẓer liḥala-ines ass-a, 2018. Massa Ṣaliḥa Ferṭas, azul, ɛeslama-inem. Azul a Jeǧǧiga, azul akk i wid i ɣ-d-isellen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍem ar tedwilt-agi. Akken i nessefhem i tlawin belli aṭṭan-agi ur yewɛir ara, xaṭer mi d-tebdiḍ lehdur tenniḍ-d ur ɛniɣ ixxamen i ɣ-d-isellen, ad sen-d-sfehmeɣ belli d aṭṭan iɛedda, meɛna ilaq-as ttaḥaddi bac ad neɣleb lehlak-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka dɣa aṭas n tdukliwin akka i yettilin dɣa di tudrin, d ṣṣeḥ llan wallalen, llan ttawilat, meɛna tidukliwin-agi ass-a rezzut ula s ixxamen i wakken ad tesɛelmet tameṭṭut neɣ tawacult akka dɣa tazzayrit s umata s wayen yesɛa dɣa waṭṭan-agi. Mass Buɛezza Remḍan d yiwen n uselway n tdukla i iqeddcen akka dɣa di tudrin n Leqbayel. Azul, ɛeslama-inek a Mass Buɛezza. Azul a Jeǧǧiga, s lferḥ d ameqqran i d-nerza. Merci pour l'invitation et surtout ce que concerne le cancer de sein, donc ur nettiziti ara, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ar dagi. Mass Buɛezza, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xaṭer ur d-tusiḍ ara weḥd-k, tewwiḍ-d yakk iɛeggalen n twacult-agi, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-iɛin Rebbi deg wayen i txeddmem. Akka ar tama-inek, Mass Muḥemmed Buɛezza i yellan, neɣ d Ɛacur Ɛlahum? Xaṭer Allah, anɛam, Muḥemmed Buɛezza, ula d kečč d yiwen uɛeggal n tdukla-agi, amikru ma ulac aɣilif. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leɛraḍa-agi. Anɛam. Nekkini Mass Buɛezza, nettekka di l'association-agi, coordinateur di l'association. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ on fait de notre mieux pour ad naweḍ, ad nessaweḍ la prévention i tilawin au maximum bac ad azlen f lehlak-agi. Ncallah. Akka dɣa d yiwen uɛeggal nniḍen daɣen di tdukla-agi, Mass Ɛacur. Azul a Jeǧǧiga, azul i widak i d aɣ-d-ittwalin, i tidak i ɣ-d-ittwalin aussi. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Ulac aɣilif, ar tama-inek Mass Mexluf Xaled, ula d netta d aɛeggal n tdukla-agi. Azul, ɛeslama-inek. Azul a Jeǧǧiga, tanemmirt-nwen i leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem ar dagi sur un sujet très, très important. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka tanemmirt-nwen merra i kenwi d-iḥeḍren yid-neɣ tameddit n wass-agi di tedwilt i twacult, am akken ay yili yid-neɣ, tili yid-neɣ Docteur Taleb Bisalam Nadia, nettat gynécologue neɣ d tamejjayt yettwaxeṣṣen deg waṭṭanen n tlawin, ad tili yid-neɣ akka dɣa srid s ttawil n tilifun, imi d nettat ugar, nettat d tamejjayt, daɣen d taɛeggalt n yiwet n tdukla akka i irezzun daɣen ɣer waṭas n tudrin i wakken ad sɛelment imdanen s waṭṭan-agi. Akka dɣa nemmeslay merra s ttfaṣil ɣef temsal-agi d-nniɣ, meɛna uqbel annect-agi, ameddakel-nneɣ Ɛebdellah Sbargud ihegga-yaɣ-d tawriqt-agi anida akka dɣa d yiwen leqdic d ameqqran i yellan i wakken lḥemlat n uḥesses d isaragen d timliliyin dima i lfayda n lɛamma. Ad t-id-nẓer, ad d-nuɣal ɣur-wen. Anadi ɣef waṭṭan n lkunsir ɣef zik lḥal, d ayen yettwaxdamen di yakk ilmussen udawi i d-yesfaydin s tmacinin mgal aṭṭan n lkunsir deg idmaren. Wayaki mebla ma ixelleṣ umdan tadrimt. Tidukliwin d tmetti s umata qeddcen s wafud, labeɛda deg waggur n Ṭuber, s uqrab ɣer yimdanen i wakken ad ten-sɛelmen u ad ten-ḥessen s wazal i yesɛa unadi ɣef waṭṭan-agi uqbel ma ad ifat lḥal. علاش؟ Est-ce que المجتمع تبدل ولا est-ce que وسائل التشخيص اللي موفرة؟ Donc عندنا إمكانية باش نعرفوا أكثر حالات، وكي يكونوا نعرفوهم هذه الحالات، donc نقدروا نعالجوهم. كيكون في stade، يعني في الأول، stade primaire، في stade 1، 2، localisé، يكون le traitement يعني يمشي مليح، على 90% تكون une guérison. Nous avons enregistré 12 000 nouveaux cas de cancer du sein. Et le positif dans ce chiffre, c'est que ça reflète qu'il y a, ça veut dire qu'il y a beaucoup de femmes qui diagnostiquent aujourd'hui, justement. C'est pour ça qu'il y a une nette augmentation. Mais de l'autre côté, il y a une régression, il y a une baisse de taux de mortalité. Et le plus important, le point positif, le point justement rose, aujourd'hui, que plus de 65 % des femmes dépistées, elles arrivent au niveau des centres de traitement à des stades très précoces, plus de 65 %. Les tumeurs sont moins de 2 centimètres. Alors on arrive à faire ce qu'on appelle les traitements conservateurs. On peut garder le sein de la femme et on peut justement lui éviter tous les traitements lourds, à savoir radiothérapie et chimiothérapie. Et c'est vraiment l'objectif et l'intérêt de toutes ces campagnes de sensibilisation. عندي 6 سنين من اللي عملت العملية وعملت chimio وعملت radiothérapie، وقعدت 5 سنين ناخذ في الدواء الوقائي، وعندي عائلة في جرتي ولازمني نعيش لها. Donc هذاك حطيت في مخي ولدي وزوجي وعائلتي، لازمني نعيش. والحمد لله. يعني زيادة في عدد المصابين، هذا يعني يرجع أولا حقيقة للنمط المعيشي اللي جعل أن الآن فيه عوامل اللي تتسبب في ظهور السرطان. لكن يعني النقطة الإيجابية فيما يخص يعني هذا العدد، حتى نقول إيجابية، أننا هي الآن السرطانات تكشف مبكرا. Ɣef leḥsab n wayen i d-qqaren imusnawen deg uḥric-agi n tezmert, akken ad nadi ɣef zik lḥal ɣef aṭṭan n lkunsir deg idmaren, yezmer ad d-isenqes s wugar n 25% n wayen swayes i yezmer ad d-yeglu waṭṭan-agi. Akka dɣa, d kra n ttawilat kan i s-d-lhant waṭas n tdukliwin, dima i lfayda n uḥesses n tmeṭṭut s wazal i yesɛa ttecxiṣ lmubakker neɣ le dépistage précoce. Akka dɣa i tikkelt nniḍen, Docteur Siham Rebbaḥi, ma ulac uɣilif, d asmekti i wigad d tid i d aɣ-d-yettwalin i twacult tazzayrit, dɣa akka dɣa s umata, leḥsabat ineggura i tjerdem kunwi di CPMC, dagi di Lezzayer Tamaneɣt, Docteur Rebbaḥi. Tura zemreɣ ad wen-d-hedreɣ f ayen yeɛnan CPMC. Akken i d-nenna di reportage-agi, llan 12000 n lḥalat n cancer du sein di tmurt n Lezzayer. C'est des chiffres i d-ixedmen dans le cadre du plan cancer. Xaṭer ilaq ad nẓer belli il y a un plan cancer i d-xedmen, le plan n cancer. Xedmen 2015, voilà. Voilà. U le plan-yagi i d-ihedder f ayen yeɛnan ǧmiɛ les cancers. Yakk le cancer du sein daɣen yesɛa aḥric ameqqran. Di tmurt n Lezzayer, tura di 2015, atan aql-aɣ la nhedder f 12000 n lḥala di tmurt n Lezzayer. Acu d lmeɛna-s? Ilaq daɣen lɣaci bɣan ad steqsayen. Le cancer-agi yennerna, yenɣes, ɣad ad irnu, xaṭer tura-yagi, tura lɣaci merra faqen, medden akk heddren, que ce soit agad yeɣran, agad ur neɣri ara, la d-qqaren aql-aɣ la nettwali zik la lehlak-agi ur nsell ara yes, llant tulawin ur ttḥassant ara. Acu zemreɣ ad d-iniɣ? Lehlak-agi la irennu, d tidet. La irennu, bṣaḥ daɣen, ilaq daɣen ad nẓer belli ula d la population-nneɣ daɣen la trennu. Ilaq daɣen ad d-nini que les chiffres am service-nneɣ di CPMC. Di 2005, llant 600 n lḥalat i d-ittawḍen ɣur-neɣ n tulawin i nezmer ad npiri aṭṭan-agi i yeɛnan idmaren. Tura di 2018, aql-aɣ di service-nneɣ, nezmer ad d-nini aql-aɣ nessaweḍ ɣer 1200 n lḥala n cancer du sein. D acu d lmeɛna-s? Aṭṭan-agi la yettnerni, tura lɣaci daɣen fqan ad d-qqaren acimi la irennu aṭṭan-agi. Ilaq ad nessefhem. La irennu xaṭer nekkni daɣen s lmujtamaɛ, aql-aɣ daɣen ula d nekkni nbeddel. Amek i nbeddel? Acu d-neqqar? Neqqar belli tameṭṭut ilaq, tilemẓit, ilaq tameṭṭut ad tezweǧ zik. Xaṭer ma tameṭṭut ur tezwiǧ ara zik, tɛedda 30 sna di leɛmer-is, yuka ad d-tesɛu agerdan amezwaru, ad t-id-tesɛu ma tɛeddi 30 sna, waki c'est un facteur de risque. Tura, lɣaci ur zewǧen, tulawin ur zewǧent ara zik f 17 neɣ 16 n sna, neɣ 20 sna. D'ailleurs, di l'Algérie, il y a une moyenne, aql-aɣ 28 ans pour les femmes. Lḥaǧa nniḍen, tulawin uɣalent ur ssuṭuḍent ara am zik. Zik, bon, tagad i izemren ad tent-ila ssuṭuḍen, mais aṭas daɣen, soit d lxedma, soit daɣen, il y a un autre facteur, aql-aɣ tura nɛac-it merra Iǧazayriyen, c'est le stress. D acu d le stress-agi? Lqelqa. Tafeḍ d ilemẓi, am win aql-i ttwaqelqeɣ. Donc, wiki merra ttaken-d aṭṭan n lkanser. D acu nniḍen? Nekkni zik, nella lɣaci leḥḥun. Tura lɣaci wexxren i tikli. Zik deg uxxam, zik llan lɣaci am tulawin, teffɣent di taddart, attan ad truḥ ar tbernint, ad truḥ ar tbernint, ad d-tɛemmer aman, ad truḥ di taddart kan, tura lɣaci uɣalen, nekkni uɣalen nbeddel. Lɣaci, même wigad i izedɣen di temdint, atan ɛicen lmaɛica n temdint, agad i ɛicen di tudrin, uɣalen ur sɛan ara lemɛica-nni n zik. D acu nniḍen tbeddel, acu ibeddlen daɣen ɣur-neɣ, tbeddel lmakla. Tura lɣaci, lmakla lli ntett zik, mačči am lmakla i ntett tura. Daɣen, yella taki ṣṣeḥḥa-yaki n waṭas, diri-tt. Atan acimi tura d-nini lɣaci, acimi tura la nettwali lkanser, surtout cancer n yif n tmeṭṭut, atan yennerna. Wiki merra zemren ad nessefser. Daɣen yella lḥaǧa nniḍen, c'est la prise d'œstrogène. C'est vrai que gaɛ les études di ddunit, acu d-qqaren, qqaren belli la pilule ur d-tettak ara aṭṭan n le cancer. Bṣeḥ daɣen la pilule, ilaq tameṭṭut ad tissin amek ad tt-tečč. Mačči dima asi 10 snin, leɛmer twala gynécologue, ad teddem taqayt-nni, ur tettbeddil ara la pilule, ur twala ara ṭṭbib. Wiki merra ttaken-d lehlak n ssebbat i wakken. Tura ad nehḍer d acu d ssebbat n lkanser. Umbeɛd, bac ad nessefhem, xaṭer lɣaci ad sseqsayen, nekkni akka s imejjayen, ad ɣ-d-ini acimi i yennerna. Voilà acimi i yennerna waṭṭan-agi n lkanser. Dɣa tefkiḍ-d leḥsabat u tenniḍ-d aṭṭan-agi d timal yettnerni, u daɣen tenniḍ-d ahat gar ssebbat timeqqranin i yessawḍen aṭṭan-agi leɛwam-agi ineggura, d ṣṣeḥ, d awal i heddren yimdanen, ayɣer zik aṭṭan-agi xas yella ur d-iban ara, ass-agi yella s lketṛa, temmeslayeḍ-d ɣef liḥala-agi, le mode de vie, neɣ tudert-agi n umdan i ibeddlen par rapport ar zik. Ad uɣaleɣ, Mass Professeur Benzidan Nurdin, ad smektiɣ d akken keččini d professeur yettwaxeṣṣen dagi deg opération-agi deg waṭṭan n yedmaren di Lqebba. Professeur, ma nenna-d professeur, d amdan i yettikkin deg waṭas n temliliyin, deg waṭas n yisaragen, akka n tmusni, n tussna, leǧnas akka dɣa s umaḍal. Ma nemmeslay-d ɣef waṭṭan-agi n lkanser, liḥala-ines di tmurt-nneɣ, professeur, liḥalat ahat i k-d-yettawḍen ar ɣur-nek kenwi? Zik-nni lḥalat-a llant ttawḍent-d ɣur-neɣ, lḥalat très avancées. Lkanser yella yedda-yasen bezzaf. Tura, grâce au dépistage, grâce à l'information, lɛibad ssawalen bezzaf f waṭṭan-agi, ttawḍent-d à un stade un petit peu précoce. Tura, llant bezzaf lḥalat i d-ttasen pour des nodules i imeẓẓiyen, 1 à 2 centimètres. Lḥaǧa lɛali. Lmerḍ-agi-nni, il est très fréquent. Le cancer du sein, c'est le premier cancer i yellan ineqqen dagi dɣa labeɛda ar tmeṭṭut. Deg tmurt-nneɣ, neɣ deg tmura n ddunit akk. Donc, yettwassen lmerḍ-agi, c'est le plus fréquent. Et c'est que le diagnostic-nni yeshel. Fhemt? Donc, nṭaleb i tmeṭṭut lazem ad tɛell iman-is, u lazem ad truḥ ad tsekk ṭṭbib. Donc, kاع الوسائل-agi rran lmerḍ-agi-nni, diagnostic-nni-ines yeshel. Mais berk, lazem berk tameṭṭut ad truḥ ad tsekk ṭṭbib. C'est que lmerḍ-agi neqqar-as tani lmerḍ asusmi, parce que ur tettfiq ara, ulac, fhemt, ur iqerreḥ ara, ulac idammen i d-yettazzalen. Professeur, tebdiḍ-d akka di taggara n wawal, tenniḍ-d ur iqerreḥ ara, ur s-nettḥussu ara, ur s-nettḥulfu ara. Ass-agi, awal ilaq ad t-nessishil yakk i lɛama n umdan, n yemdanen, i wakken ad fehmen. Axaṭer iswi-nneɣ ass-agi, i wakken ad nḥesses yakk imdanen, i wakken tameṭṭut ass-a ad truḥ ad tẓer amejjay. Ur tt-nesɛi ara nekkni di la culture-nneɣ, dagi d idles-nneɣ azzayri, amdan xas ur yehlik ara ad iruḥ ad iẓer amejjay. Alamma tqerreḥ-it tuɣmest-is i wakken ad iruḥ ar dentiste, alamma yehlek aṭṭan nniḍen i wakken ara iruḥ ar umejjay nniḍen. Dɣa, professeur, dima ad qqimeɣ yid-k, wigad d tigad i d aɣ-d-itturin, aṭas i d-yeqqaren lehlak-agi n lkanser, ur nefhim ara d acu i iḍerrun akka di lǧetta n lɛebd. Le cancer, en principe, la cellule n bnadem, la cellule yellan deg-neɣ. Tixxamin-agi. Tixxamin-agi, tesɛa la durée de vie-ines. Temmet, tettas-d tennaṭi, donc ila, c'est-à-dire, ad trégli am ssaɛa. Alors, le système-agi, inbeddal, yeqqel ur yesɛi ara lḥukm. Donc, la cellule tettemɣur, tettɛeddal, tettak-d le cancer. Donc, nekkni ur s-nessin ara l'origine n le cancer-agi, lukan nessen-as, lukan aql-aɣ neṭṭef deg-s. Ɛad ur s-nessin, mais neɛlem belli llan des facteurs favorisants, amek i d-tenna docteur Baḥa. Donc, annect-a yakk i yettarran le règlement de la cellule, la cellule devient déréglée. Donc, tettemɣur weḥd-s, tettɛeddal, tettak-d aṭṭan-agi, ur yesɛi ara akk nniḍam. Donc, ihellek, yetteddu, yettak-d. Professeur, deg wawal-inek, tenniḍ-d leḥkem, tenniḍ-d ur yesɛi ara nniḍam, i wakken ad nessefhem kan i yimdanen ugar, d akken ahat di lǧetta n bunadem, aṭas les organes neɣ leǧwaraḥ i yesɛa umdan. Syin akkin, yella win i ten-iḥekmen. Ahat ad t-id-iniɣ akka dɣa s teqbaylit. Syin, ma d agella yiwen, ttaɣen-as awal, ad nini kan d akken lliɣ ttṣeffint leǧwaraḥ, kul yiwen d acu i t-ixeddem. Donc, ma kecmen-d les facteurs akka i d-tuder akka, docteur Rebbaḥi, am le régime alimentaire, am les produits chimiques akka irkelli, d wayen nniḍen, dinna ahat yettili-d le déséquilibre di le corps n lɛebd, dinna ahat sinna i d-ibeddu le cancer akka. Adɣa ma s-nfeqq ara di tazwara, ddunit-agi irkelli, déjà, ma d agla s-nfeqq ara lḥaǧa n diri di tazwara, tettuɣal tettimɣur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, professeur. Ad uɣaleɣ, madame. Madame Bouzida Noura, d taɛeggalt n tdukla n Lamal, dɣa i d-iheggan deg waggur-agi axuxi, dɣa d yiwet n temlilit, dɣa d yiwet n rreḥba i d-yellan dagi di la SAFEX, ussan n 3, 4, 5, 6 dagi di Lezzayer Tamaneɣt, anida i d-heggam yiwen leqdic d ameqqran s lemɛawna akked uɣlif n ttaḍamun n tnezduɣt daɣen, i wakken dima ad tqerbem ɣer umdan, ad tḥessem yis. Massa Bouzida, kemmini telliḍ di lṣalun-agi, telliḍ di rreḥba-agi, bla ccek aṭas n tlawin. Ass-agi tameṭṭut, elle est consciente dɣa s waṭṭan-agi, tefhem d akken ilaq ad truḥ ar umejjay ad t-id-tẓer uqbel ma ifut lawan? Nezmer ad d-nini belli ass-agi-nni tameṭṭut tazzayrit tefhem, yeɛni, l'importance n la prévention. La prévention d acu? D ayen i d-qqaren imejjayen. Nekni ur d-nesbedɛ ara lḥaǧa-yini, laxaṭer nekni d tadukli, aql-aɣ nusa-d, yeɛni, deg merra, yeɛni, les professions, nxeddem annect-ayini bac ad nessiweḍ, yeɛni, ayen i d-qqaren imejjayen. D acu i d-qqaren? Belli tameṭṭut ima taweḍ 40 sna, lazem ad texdem mammographie. Wayini, c'est un examen radiologique, bac ad ẓren, justement, ad afen aṭṭan-ayini, imi ara yili d abesṭuḥ. Bac ur yettimɣur ara, bac ad yishil udawi-ines. Nekni, 9 snin aya i nbedd akka-yini deg wudem, acuɣer? Laxaṭer nekni aql-aɣ deg wannar kter n 20 sna aya tura, qrib 30 sna. Ur tesmektaḍ akken tadukla n Lamal mačči dagi kan i tesɛa le siège, meɛna tesɛa un peu partout, yakk di lwilaya. Nekni, d ayen qqaren nekni, Lamal CPMC, imi d-nlul, nlul dayini deg sbiṭar-ayini n CPMC, qui est le centre de référence, yeɛni, waṭani, aya lehlakat ay lkanser. Lameɛna nteddu deg tmurt merra, nteddu partout, nruḥ deg durar, nruḥ ar ṣṣeḥra, nruḥ ar ccerq, nruḥ ar lɣerb. Acuɣer? Laxaṭer awal-ayini ur ilzim ara ad t-neǧǧ kan deg yiwen umkan. D acu i zemreɣ ad d-iniɣ daɣen? Belli tameṭṭut tella zik-nni tettsetḥi s lehlak-aya. Nekni, lxedma-nneɣ, d acu i neqdec qrib 10 snin aya tura, imi neẓra belli iṭṭuqqet lehlak-ayini gar lxalat tizdayriyin, surtout, mačči d le nombre i ɣ-isxelɛen, imi d-ttawḍent, yeɛni, akka-yini ittfutu lḥal. Imi ara ifut lḥal, aql-aɣ ass-ayini lḥiṣan qqaren-as i twacult, imi ara truḥ tmeṭṭut, truḥ twacult. Donc, neṭṭef, yeɛni, nebɣa ad nessiweḍ awal-a i tmeṭṭut. D'abord, belli lehlak-ayini mačči d lḥaǧa i texdem lḥaǧa n diri bac ad tsetḥi s-yes. Wa d lehlak n Rebbi sebḥanu. Tis snat, imi ara tt-id-taf si zik, yeshel udawi-ines. Tayini, yeɛni, yeshel fell-as, yeshel f imejjayen, yeshel ula d, yeɛni, la prise en charge-ines teshel. Donc, lḥaǧa-yini, nezmer ad nini belli tbeddel aṭas lɛeqliya, nekkes le tabou-ayini. Nekni en 2009, imi nebda akka nxeddem akka les spots deg télévision, ruḥent-d snat lxalat, helkent, hedrent-d akka s wudem i d-ibanen, yiwet deg Bgayet, yiwet deg Wehran. Ḥlant, lḥemdullah, mazal-it ddrent. Hedrent-d akka yini, iban, yeɛni, kesbent-d iman-nsent deg télévision, fkant-d tiɣri i lxalat tizdayrin bac ad ruḥent ad xedment la mammographie-yini. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Massa Bouzida. Nekni, bac ad m-d-fkeɣ kan yiwen wawal, amek i neẓra belli ibeddel, yeɛni, lɛeqliya tbeddel, warnu tura tameṭṭut tazdayrit tefhem belli lḥaǧa-yi lazem ad texdem-itt. Imi ara nettruḥu, nteddu deg tudrin akkit, ttruḥent-d lxalat, deg mi ara nebdu f 8 n ṣṣbeḥ ama d 10 n yiḍ. Ur nḥebbes ara deg wayen yeɛnan ayi le mammobile, nekni depuis 2013 nteddu akka-yini, kul ɛemmad rnunt-d. Ayen ur nezmir ara nekni, ttruḥunt ar les centres d'imagerie. D ayesmi tura, ini d-nehder akka i rreḥba-yini i nexdem akka yisman i iɛeddan, neẓra belli, lḥemdullah, tura, ɣas ma nernan les chiffres, lameɛna tameṭṭut tettas-d quand même à des stades précoces, nezmer ad tt-ndawi, ad teḥlu à 100%. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad uɣaleɣ ɣer Mass Murad Twak, dɣa imeddukal i d-ihedṛen tura, mmeslayen-d ɣef zzwaǧ-agi n temẓi, qqaren-d aṭas zik-nni, akka daɣ tameṭṭut tezwaǧ di leɛmer-is d amecṭuḥ. Tella-d yiwet n temsalt nniḍen, ass-agi, d imejjayen, d imusnawen deg uḥric-agi n tujjya, ad qqaren akka dɣa aḥric-agi n tnefsit yesɛa yiwen n ddur d ameqqran. Mass Murad Twak, ass-a, akken i t-id-zwiɣ i d-nniɣ di tazwara, d akken ass-a ugur ameqqran, amek ara nessiweḍ ad nqenneɛ tawacult-nni tazzayrit, neɣ win akken i ibedden ɣef uxxam-nni, neɣ ayɣer ala tameṭṭut-nni elle-même, i wakken ad truḥ ad tẓer amejjay-nni, xas ur tehlik ara, a Mass Murad Twak? D ayen i d-nettmeslay akka tura, gar ttawilat ilaqen, d tidwilin yecban tigi, d tidwilin uḥesses, d isaragen, d tidukliwin, s i nezmer ad nekcem s ixxamen n twaculin, u ad ten-nessefhem d akken adawi yelhan d lemḥadra. Ilaq ad nečč akken ilaq, ad nsew akken ilaq, ad nels akken ilaq, ad ngen akken ilaq, maca daɣen i wakken ad nessaweḍ ad nettkonsulti, ad nettruḥ ar umejjay, ɣas ulamma ur nehlik ara. Axaṭer tura ma nehder-d f ugur-agi neɣ f waṭṭan-agi n lkunsir deg yedmaren yettḥazan tilawin, ilaq ad nfiq d akken skud nettfiq-as-d si zik, skud tifrat neɣ adawi-ines yettili-d si zik. Xaṭer amejjay n tnefsit yesɛa awal-is di tmeṭṭut i iḥuza waṭṭan-agi n lkunsir. Ahat a Mass Murad, mačči alamma iḥuza-tt, meɛna uqbel tazwara yakan, ilaq tameṭṭut-nni, xaṭer tikwal i k-tinin kini ur ttruḥuɣ ara. Aṭas i yeqqaren d akken anef-as, xir ma ur ɛlimeɣ ara, xir wala ma ẓriɣ. Axaṭer ad d-ǧǧeɣ arraw-iw, tin ur nezwiǧ ara, timetti ass-a, amek ara d-awiɣ i mmi tin ihelken, ad tt-dawiɣ neɣ ad texdem axxam. D annect-agi yakk d wuguren d-nettaf ass-a di tmetti, a Mass Murad Touat. D tidet ayen i yellan. Donc la prise en charge psychologique tettili-d di tazwara. Yettili-d di tazwara, donc tura, ama d argaz neɣ d tameṭṭut neɣ d ilemẓi neɣ d amɣar, ad iruḥ ar umejjay, ad iṣwani, ad iẓer ma yesɛa kra n waṭṭan, umbeɛd ma yella ufan-d aṭṭan-agi, lkunsir n yedmaren i tmeṭṭut, din i yezmer ad d-ikcem umejjay n tnefsit, yezmer ad d-ikcem la prise en charge psychologique. Swa ad d-truḥ d tameṭṭut-nni, neɣ d tawacult-is, d argaz-is, neɣ swa d amejjay-nni ara tt-id-iceggɛen ar umejjay n tnefsit. Dagi tura, yemxalaf gar umdan ɣer wayeḍ, gar tmeṭṭut ɣer tayeḍ. Tella yiwet, ama ara s-inin tesɛiḍ lkunsir-agi deg yedmaren, ad tekcem deg yiwen n tteqlaq, ad tekcem deg yiwen n lxuf, umbeɛd nekni ad nẓer tqellaq-nni ɣef wacu. Yadra tqellaq. Akka lɛebd akk amdan akka ma tefkeḍ une annonce pareille, tehlkeḍ xas akka, icba-yi-d Rebbi, yettili-d. Lameɛna ayɣer? Nekni di tmetti-nneɣ ad d-tiniḍ lkunsir, lmut. Ma ara nwali yiwen ihlek lkunsir kan, ṣafi ad s-nini ad immet. Tagi tekcem deg uqerruy-ines. Ad tekcem tqellaq d lxuf. Tqellaq neɣ lxuf ɣef wacu? Deg uḥric deg uxeddim, ma yella txeddem. Amek ara tt-id-ttwalin deg uxeddim? Yadra ad tt-id-ḥawzen neɣ xaṭi? Irfiqen-is, yadra ad tt-ɛezlen, neɣ ad tt-ɛamalen akken tella zik. Di twacult, argaz-is yezmer ad s-ibru, ma yella ur tezwiǧ ara, yezmer ur tezweǧ ara, ad tekcem di leḥwayeǧ nnayeḍ. Dagi tura amejjay n tnefsit yezmer ad d-ikcem di tlata tegnatin, di tlata lḥalat. Mi ara s-d-inin d akken tuḍen neɣ teṭṭef aṭṭan-agi n lkunsir deg yedmaren, uqbel ad ibdu udawi-ines, ama d ddwa neɣ d l'opération neɣ mbeɛd le traitement-ines daɣen. Ayɣer? Axaṭer ama ad tekcem lxuf neɣ tqellaq, yezmer ad yaɣ amḍiq di tudert-ines, ad tafeḍ yezmer ur teggan ara, ur tsett ara akken ilaq, ad tesruḥ lbenna, kra n leḥwayeǧ tuɣ tanumi txeddem-itent, umbeɛd ma yella liḥala yecban tagi, i useɣzi n waṭas n wussan, tezmer ad tekcem di la dépression. Umbeɛd ad d-taf iman-is, ya tettdawi aṭṭan-agi n lkunsir neɣ di la dépression. Ad d-ternu ugur neɣ aṭṭan ɣer wid yellan. Tanemmirt a Mass Murad Touat, akka dɣa ar deqqal, Massa Ferṭas, nettat ad d-imeslayen ɣef yiman-is, ad d-nniɣ, akka dɣa nettat d yiwet lḥala attan yid-neɣ ass-agi, i wakken ad d-temmeslay ɣef yiman-is, ɣef tneqqiḍin-agi merra i f-id-temmeslayeḍ. Akka, uqbel annect-agi kan, nniɣ-d di tazwara, yella ad yili yid-neɣ yiwen n usawal, Docteur Taleb Bisalam Nadia, tamejjayt deg wayen yeɛnan aṭṭan n tlawin, gynécologue si lwilaya n Tizi Uzzu. Azul, ɛeslama-inem, Docteur Taleb. Azul a Jeǧǧiga. Ay tsamḥeḍ ass-agi ur d-usiɣ ara, aql-i mazal-iyi di lxedma. Wa sen-iniɣ i inebgawen-agi-inem, wa sen-iniɣ i wigad yettferriǧen la chaîne télévision TV4, azul fell-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Taleb, am qqaren yakk azul, à tout le monde. Merci. Akka dɣa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Taleb, ugar kemmini tamejjayt d yiwet n tɛeggalt daɣen n yiwet n tidukkla i ixeddmen le dépistage précoce, akka dɣa tenniḍ kan, ussan-agi ineggura, terzam ɣer Tezmalt, anida dima i tettɛaraḍem i wakken ad tqerbem ɣer tlawin, ad tessefhmem i wakken ad ẓrent amejjay uqbel ma ifat lḥal. Docteur Taleb Bisalem, asteqsi-inu ass-a 2018, aya dra nessaweḍ i wakken ad nerr tameṭṭut consciente i wakken ad truḥ amejjay uqbel ma ifut lawan, a Docteur Bisalem? Nekk ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa Jeǧǧiga, amek akka ad twaliɣ, werɛad i nessaweḍ akken ad nqenneɛ tiyawin 100% f azal le dépistage le cancer deg yedmaren, neɣ f azal le dépistage le cancer du col. Xas akka, tella les campagnes de sensibilisation i xeddmen les médias, yernu nniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ama d les chaînes de télévision, ama d les chaînes de radio, daɣen ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i les différentes associations, i ṭṭebba, i les sages-femmes i iqeddcen di les dépistages. Mi ur nessaweḍ ara ar 100%. Ayɣer? Xaṭer tikwal, tameṭṭut, xas akka tefhem azal n dépistage-agi, tezmer ad testehzi. Ad testehzi xaṭer telha-d ccɣel-is, ad testehzi xaṭer ad s-tini ur uḍneɣ ara, ur ḥusseɣ acemma di le corps-inu, ur sɛiɣ ara di la famille-inu win i yesɛan aṭṭan-agi, acimi ara ḥireɣ ad xedmeɣ la mammographie neɣ ad xedmeɣ le frottis? Netta c'est faux. Am d-iniɣ sérieux, tmuḍint n taddart-iw Tgemmu Taɛezzut, kul ma semḥeɣ l'émission-inu, ay d-tessiwel, ay d-tini félicitations, tessehmeḍ-aneɣ-d kullec. Ma ad d-aseɣ lkabinet, neɣ ma txedmeḍ la mammographie, ad d-iniɣ mazal, mazal. Et pourtant, atan tesɛa le cancer deg idmaren, tupiri, wa s-iniɣ ad kem-icfu Rebbi. Donc, ad s-iniɣ i tyawin, yeqqar stehzit di ṣṣeḥḥa-nsent. Xaṭer le dépistage, akken ad yesɛu lqima, ad yesɛu lmeɛna, yeqqar ad t-id-naf di la mammographie. Mačči ma tusa-d ar ɣur-i ad s-refdeɣ idmaren-is, ad afeɣ tesɛa le cancer, neɣ ad d-tas deg uxxam ad tettru, ad d-tini ha lmuqac usiɣ deg udmaren-iw ad xedmeɣ la mammographie. Nebɣa ad t-id-naf, ma ad d-nini kan besmellah, qbi 1 centimètre. Ilaq ad t-nwali di la mammographie, mačči ad t-id-naf s ifassen-nneɣ. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, malheureusement, a Jeǧǧiga, d tigad, xas fehment, ssnent azal n dépistage-agi, ur sɛant ara les moyens. Ass-a, acimi ur t-id-texdimeḍ ara, am d-inin illa win i d-izwaren. Donc, teẓriḍ belli di le service de Tizi Ouzou, ur nesɛi ara un centre de mammographie. D tigad, par exemple, tewḥicit le cancer. Donc, am d-inin, nekk ur xezzreɣ ara, ama d le cancer deg idmaren, ama d le cancer du col. Donc, ur xeddment acemma. Et malheureusement, a Jeǧǧiga, la tigad, c'est un manque d'information. Ur ssinent ara akk belli existe le dépistage-agi, ama d le frottis, ama d la mammographie. Atan twalaḍ, ṣafi 10 snin-agi xeddmeɣ le dépistage i tuddar n Tizi Ouzou, akked l'association nniḍen neqqar Ajgu Alemmas, et ben aṭas n tyawin ur t-issinen ara. Ṣafi 10 ayyam, ruḥeɣ ar Tazmalt, ad s-iniɣ yeɛṭihim ṣṣeḥḥa amek i ɣ-d-steqblen. Même deux associations ttɛawanent-aneɣ, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yiwet tettas-d si Fransa. Qqaren-as l'association Tiwizi. Tella yiwet qqaren-as l'association socio-sanitaire. Rnan-as même yiwen n yisem acekkit, Ma santé en valeur. Twiḍ a Jeǧǧiga? Ma santé en valeur. Et ben, yakk tiyawin-nni i neẓra, ula d yiwet, jamais texdem le frottis, jamais texdem la mammographie. 2018. Aql-aɣ en 2018. Mais alors là, aucune, hein? Donc, tigad-agi, soit les émissions-agi ara nxeddem ur tessemḥasent ara, soit d nekkni ur nessin ara ad nqenneɛ akken ad xedmen cci-agi. Soit le problème hada di twacult i yella. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, docteur Ṭaleb Bisalem. Tanemmirt mara ɣef ttfaṣil-agi, ɣef tneqqiḍt-agi i yesɛan azal d ameqqran. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad kem-iɛin Rebbi, ncallah. Akka dɣa mazal tadwilt i twacult tettkemmil, akka d-neẓra kul yiwen d ṛṛay d tamuɣli-ines i d-yefka dima ɣef waṭṭan-agi di tmurt-nneɣ. Akka dɣa Massa Ferṭas i tikkelt nniḍen, am-iniɣ azul, ɛeslama-inem. Massa Ferṭas, seg llina tenniḍ-d yiwen wawal yelha, tenniḍ-d aṭṭan-agi ur yewɛir ara, xaṭer kemmini teddreḍ. Massa Ferṭas, ma ulac uɣilif i tlawin yakk i d aɣ-d-ittwalin, mmeslay-aɣ-d ɣef ttejruba-inem deg waṭṭan-agi. Amek i tqubleḍ, amek i tmugger twacult-im, Massa Ferṭas? Nekk ass amezwaru asmi ttfaqeɣ i lehlak-agi, ur ruḥeɣ ara ad xedmeɣ, yeɛni ur ruḥeɣ ara ad waliɣ ṭṭbib. Tenniḍ 2010. 2010, ur selleɣ les campagnes, ur tabaɛeɣ ara les campagnes-agi de sensibilisation i xeddmen l'association L'Amal, les autres associations, xaṭer qqareɣ-as helken medden, nekkini ur helkeɣ ara, ayɣer ara helkeɣ? Donc, d ṣṣeḥ akka d-tenna docteur Ṭaleb, iwɛer bac tameṭṭut ad terr di lbal-is, ad tesɛu lkuraj, ad truḥ ad texdem dépistage, ad truḥ ad tẓer acu yellan. Déjà, tettaǧǧa toujours iman-is d taneggarut. Tettaǧǧa iman-is d taneggarut, parce que balak ulac ttawil, balak ur tesɛi ara lweqt, balak, donc aṭas les interférences i d-ikeččmen. Tikwal nettat tewwi adrim daɣen. Il faut pas daɣen trop condamner tameṭṭut, parce que la nettat daɣen tesɛa lecɣal nniḍen i tt-iselḥuyen di twacult-is. Umbeɛd, yiwet tikkelt akka teqreḥ-iyi, kan akka iḥuza-yi-d ddem, iqreḥ-iyi, umbeɛd stehzaɣ quand même 4 mois. Iqreḥ-iyi di janvier almi d avril. 4 wagguren i teqqimeḍ. 4 wagguren, j'ai pris mon courage, ruḥeɣ, nniɣ-as ad k-ixzu Rebbi a cciṭan, aql-aɣ ad ẓreɣ acu-t wagi. Tteffreɣ, qqareɣ-as balak c'est normal, balak c'est les changes, c'est les trucs hormonaux et tout. Mbeɛd ruḥeɣ le gynéco-inu, yenna-k acu yellan, nniɣ-as voilà, voilà, j'ai senti le volume qui n'est pas normal, en même temps iqreḥ-iyi. Allah, yenna-k bon, on fait la mammographie. Donc yufa la nxem la mammographie. Tqebleḍ, Massa Ferṭas, facilement txedmeḍ la mammographie, c'est vrai, meḥsub? Xaṭi, mačči qebleɣ facilement, mais tettban la réaction n wudem-is mi yexdem isem-is l'examen clinique, iban belli yella wacu yellan. Ça veut dire, liḥala-inem kemm a Massa Ferṭas imi m-d-yenna akken ṭṭbib-nni? Je n'avais plus le choix, ça veut dire il fallait que ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la mammographie, ruḥeɣ xedmeɣ-tt, mais malheureusement c'était trop tard parce que yelḥa deg-i, donc le nodule yella meqqer quand même. Umbeɛd, donc le temps de faire la mammographie irkelli, umbeɛd mi ruḥeɣ ɣer le CPMC, yenna-k dayen, donc ilaq ad truḥeḍ ad tetbeɛḍ à l'hôpital axir. Le premier médecin iwalan deg CPMC, yenna-yi-d c'est un carcinome. Nniɣ-as d acu d le carcinome? Nniɣ-as je suis pas médecin, je suis forestière, ur ssineɣ acu d carcinome. Yenna-yi-d, ben, madame, je suis désolée de vous informer belli c'est un cancer. Zik-nni ma s-tiniḍ i wabɛaḍ di tmurt sɛiɣ aɣbel, am yenna iɣali-d igenni fell-am. Ma m-d-yini ṭṭbib tesɛiḍ lkanser, d igenni ad d-yeɣlin fell-am, ad d-yeɣlin f uqerruy-im, ṣṣeḥ ass amezwaru ma m-d-yini lkanser. Cfiɣ am ass-agi, ass-nni mi d-ffɣeɣ si l'hôpital, toute la journée d imeṭṭawen. Umbeɛd tameddit mi wwḍeɣ s axxam, arraw walan-iyi-d ça va pas, ceggɛen-iyi-d ma belle-mère. Nnan-as: "Ruḥ ad twaliḍ mama, elle n'est pas normale." Dɣa tusa-d tenna-k: "Acu i kem-yuɣen?" As: "Ah, non, c'est rien du tout." Umbeɛd d ayen akken ɛaceɣ i kawi weɛren nekk d urgaz-iw, ffreɣ-t ɣef imawlan-iw, ffreɣ-t ɣef temɣart-iw, ur ɛlimen ara imawlan-im, arraw-im. Ur ɛlimen ara, alammi d ayen iban belli ilaq ad nexdem la chirurgie. Même mi kecmeɣ ɣer sbiṭar, nniɣ-asen: "Ah ouais, c'est juste un petit fibrome ara d-kkseɣ, mačči d aɣbel." Après, le médecin yenna-yi-d: "Donc, on va faire l'ablation, donc mačči d ayen ara teffreḍ." Donc, après, yewweḍ-d lweqt anda ad ɛelmen. Mi nekkini m-d-iniɣ ṣṣeḥ, di ttejruba-inu tura 8 snin ayagi, mačči d lehlak i iweɛren. C'est le traitement i iweɛren, ẓẓay mliḥ, meqqer mliḥ, iḍewwel, ɛamayen kemm ad tettdawiḍ, la chimiothérapie, la radiothérapie. Yeɛni ɛamayen kemm tettdawiḍ a Massa Fertas. Ɛamayen, le temps txedmeḍ la chimio, la radiothérapie, xedmeɣ l'Herceptine, traitement hormonal, 5 snin i yettaṭṭaf. Annect-agi akk yelɛeb ɣef tnefsit n bnadem. Après tuɣaleḍ faible, même si tu es forte de personnalité, même si tettamneḍ s Rebbi, tettamneḍ s lmektub, akken s-ihwa yili, l'être humain, il est faible. Donc après, ad teḥwaǧeḍ le soutien, surtout le soutien le plus important, c'est le soutien du mari. Argaz-im a Massa Fertas, i tikkelt tamezwarut imi yeẓra d akken thelkeḍ aṭṭan-agi. Pour une femme mariée, le soutien amezwaru d argaz i ṣṣeḥ, parce que ma yebded urgaz-im yid-m, ur yettbeddil ara le comportement, ur yecliɛ ara, mini wagi d lmektub n Rebbi, ulac acu yellan, ssawḍeɣ ɣer nekk i s-yennan, nniɣ-as: "Ma twalaḍ iman-ik tzemreḍ ad tkemmleḍ yid-k, agi kul ad iruḥ deg ubrid-is." Mais, lḥemdullah, lliɣ-d akked mmi-s n tfamilt, et puis tu as les parents, bien sûr, tu as besoin, imawlan-ik ad bedden yid-k, ayetma-k, ad teḥwaǧeḍ akk medden. Di lehlak am wagi, le moindre, win am-d-ixedmen un petit geste, ur tettnadiḍ ara acu am-d-yawi ma d-iruḥ ɣur-m. Ad tettnadiḍ kan ma d-iruḥ, ma am-d-ifk ciṭ di lweqt-is, ad d-iruḥ ad iqeṣṣer yid-m, am-d-isiwel di tilifun, amek telliḍ. Xaṭer akken s-ihwa yili teḥliḍ, tɣelbeḍ akk annect-agi, mais tu deviens sensible. Ad teḥwaǧeḍ le dernier des gestes, ad am-d-isiwel abɛaḍ, ad iruḥ ad kem-yawi, yan nruḥ ad neffeɣ, yan ad nbeddel ciṭuḥ akka le comportement, ad iruḥ ad issufeɣ arraw-im bac ur kem-ttwalin ara. J'étais obligée ad ttarraɣ tafunart, j'ai acheté une perruque bac arraw ur yi-ttwalin ara akkenni, après la chimio, et cetera. Mais lḥemdullah, donc, acu ara iniɣ i tlawin nekk, ilaq ad xedment le dépistage précoce, parce que ma txedmeḍ le dépistage précoce, tu vas éviter akk lmizirya-nni la chimio, xaṭer nekkini la chimio semmaɣ-as, m-d-iniɣ ṣṣeḥ, lweqt-nni semmaɣ-as ɛadab lqabr fuq l'ard, parce que iweɛer mliḥ, mliḥ, les effets secondaires-ines weɛren sur plan psychologique, sur plan physique, lehlakat akk ad d-ffɣen deg-m, tuɣaleḍ l'immunité ur tesɛiḍ ara, donc tfecleḍ, teɛyiḍ, akken ma yehwa teččeḍ, ad teččeḍ lqut ssmana, umbeɛd ad tuɣaleḍ telḥeq-d lawan, juste akken kan ad d-terfeḍ iman-im, telḥeq-d lawan la cure-nni nniḍen, tu es obligé de la faire. Donc, vraiment, neḥwaǧ le soutien de la famille, neḥwaǧ le soutien n win ay ibedden yid-m, ur neḥwaǧ acu aɣ-d-awin neɣ d acu aɣ-d-fken, mais neḥwaǧ awal aẓidan, neḥwaǧ wara aɣ-iḥadren. Et nekkini, d'après mon expérience, donc, akken d-nniɣ, ilaq le dépistage précoce. 2018. 2018, nekk zemreɣ ad m-d-iniɣ 5 ans après, ḍewreɣ tawerqet. Ḍewreɣ tawerqet, xaṭer ayɣer, juste ad tfakeḍ akk les traitements, umbeɛd ad m-d-yini ṭṭbib daɣen-nni, le moment-nni mi fukken 5 snin, mi ara m-d-yini ṭṭbib, c'est bon, lḥemdullah, les bilans-inem akk lhan, les radios-inem akk lhan, c'est l'effet inverse asmi m-d-yenna thelkeḍ. Donc, mi ara m-d-yini, lḥemdullah, atan teḥliḍ, 80% la guérison teḥliḍ, 20% n lajel. Ma yewweḍ-d lajel ur nreggel ara fell-as. Safi, ula d ṭṭebbat neɣ aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, m-d-iniɣ ṣṣeḥ, parce que nesɛa ṭṭebbat, ma sha Allah, iles aẓidan, awal aẓidan, d wigi akk i yessalayen le moral n umuḍin, xaṭer lehlak am wagi ad ternuḍ ṭṭebbat am d-hedren s ucennef, neɣ am d-hedren s zzɛaf, neɣ ad ttcennifen fell-am, yewɛer mliḥ pour faire face. Donc, ula d ṭṭebbat-nneɣ, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, bedden mliḥ yid-neɣ akked imuḍan. Massa Fertas, bravo. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, akka dɣa kunwi i d aɣ-d-yettwalin, d yiwet n lḥala kan ahat i yellan ass-a yid-neɣ, twalam-d amek i tecqerrew, amek i tmuger, amek i tufa argaz-is ɣer tama-s. Neḍmeɛ yakk tiwaculin ad beddent ɣer tmuḍan, ɣer tigad yesɛan aṭṭan-agi, tigad ur t-nesɛi ara, ilaq ad ruḥent ad ẓrent imejjayen. Akka dɣa ahat tesɛam akk d acu ara d-tinim ɣef liḥala-agi i d-teḥka Fertas. Deg wawal-is Massa Fertas, yeɛni, ad s-iniɣ tanemmirt, ama f lkuraj i tesɛa, maca daɣ imi d-truḥ ass-agi ar TV4, tadwilt-agi, tagi ahat Massa Fertas, ssarameɣ ad tili d amedya i tid i d-yettwalin, i tid yuḍnen aṭṭan-agi n lkunsir, d akken, akken bɣun llan wuguren, llant tifrat, akken yebɣu yiqsiḥ ṭṭlam, teɣleb-it tafat. Dagi, yeɛni, tenna-d i usseɣzi acḥal iseggasen, dagi i yesɛa wawal-is amejjay n tnefsit, un psychologue. Un psychologue, d acu yezmer ad s-ixdem? Yezmer ad tt-iɛawen i wakken ad teqbel lehlak-is. i wakken ad tkemmel tudert-is akken yella. Ɣas akken i d-nenna di tazwara, la mačči d ayen isehlen, lameɛna tesseḍfer-it-id s wawal nnayeḍ, la mačči d ayen iweɛren. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Maca daɣen, amejjay n tlefsit, ad s-issefhem, ama i twacult-is, ama i yerfiqen-is. Xaṭer di twacult, ma yella rnan ɛezlen-tt, ma yella timeddukkal-is, tirfiqin rnan ɛezlen-tt, annect-nni amzun ad d-imir fell-as. Justement, ma d-ufiɣ argaz iwɛer tama-w. Lukan llant lḥalat nniḍen, ahat zwireɣ-t-id di tazwara. D ayen i yellan. Tura nettat, nekki ayen i fehmeɣ deg wayen i d-tenna, amzun teggra-d gar sin iberdan. Ya teqbel ad truḥ ddunit-is, neɣ ad truḥ yiwet tedmert-is. Teqbel ad truḥ yiwet tedmert-is, u tṣubi-d neɣ tsellek-d iman-is. Ama d-nini tameṭṭut tsellek-d iman-is, tsellek-d arraw-is, tsellek-d argaz-is, tsellek-d tawacult-is, u d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt a Mass Murad Twak, ula d Remḍan Buɛezza d lḥemlat ahat i trezzum ar tlawin, temlalem-d daɣen ahat lḥalat icban Massa Ferṭas a Mass Buɛezza. Bien sûr, nekkni s l'association, akken teẓriḍ, a Jeǧǧiga, nettruḥu, nettawi-d, nesseqrab médecin vers le patient. Ça veut dire, nettawi ṭṭbib s amuḍin. On a remarqué sur 58 actions de la wilaya de Tizi Ouzou, on consultait 1 800 000 personnes gratuitement dans les différentes spécialités. Qu'est-ce qu'on a remarqué ? La spécialité gynéco, ɣur-s i ttruḥunt tilawin. Nettaf-tent toujours msakit ttraǧunt avec impatience ad tent-id-yaweḍ le médecin gynéco. Parce que gynécologue tettruḥu ɣur-s tmeṭṭut akka di tudert-is n yal ass. Donc, nettdécouvri des cas, d'ailleurs, iḍelli, c'était l'endroit, on évacue yiwet en urgence. De la région Meqleɛ, non. Donc, ẓriɣ ara tameṭṭut, ce que j'arrive pas à comprendre, ce que je vois, je suis pas médecin, mais techniquement, c'est les médecins i yeẓran. Est-ce que la volonté-nni, ilaq la volonté, ilaq ad tt-ipusi yiwen ad truḥ teɛdra. Ruḥ tdipisti teɛdra. Parce que ayɣer, ayɣer ? Ma muqleḍ le cas, la gravité de la maladie. Ẓrant-tt akk. D ṣṣeḥ. Mais ur ẓriɣ ara d acu i tt-iṭṭfen ur tettruḥ ara, je ne sais pas. Ma d-teḥkuḍ un cas, parmi les cas, tameṭṭut-agi yellan côté-iw, c'est un honneur, tili à côté-iw. Donc c'est des cas, tagi c'est un exemple, le côté psychologique d acu i m-d-yenna wergaz ata dagi, anta win i k-iqqar, arma, bon, arma tehlek tmeṭṭut, atini, mais waka yawin tameṭṭut-nni, wa tt-yawin, le problème dinna i k-teqqim. Wa yawin tameṭṭut-nni. Deuxième des choses, dernier, je vous cache pas, ilaq ad t-id-nini, les moyens de les radios, par exemple, am nekkni tura, nesɛa des conventions avec des cliniques que je peux pas citer. C'est des cliniques privées, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, plus le CHU n Tizi Ouzou. Donc, nettferriq-itent, bac ur d-ttas ara taẓayt f yiwet. Nxeddem des cas, par exemple, nettawi des cas évacués, c'est urgent, xaṭer c'est des degrés, la phase finale. Ilaq ad tɛeddi en urgence, nettafar-itent, ilaq ad tɛeddi. Mais je pense, c'est un appel i les mouvements associatifs, parce que dagi zemrent ad rabent ddur ameqqran, ameqqran. Ad ruḥent, ilaq ad nxeddem s ṭṭaqa. Tameṭṭut nettat i d lsas n wexxam, akken nebɣa neɣ nugi. Ilaq ad t-id-nini, tameṭṭut d yemma-tneɣ, tameṭṭut d weltma-tneɣ. Daɣen, un appel pour irgazen, tilawin i ihelken, il faut accepter. Il faut accepter. Ccɣel n yiwen ma yehlek, ad yaccepter lehlak-is. Ulac wi iḍemnen iman-is. Voilà, ça wi iḍemnen Rebbi d'ici, de la seconde, gar les secondes tayeḍ. Daɣen, un appel i les associations, le mouvement associatif, ilaq ad nsensibiliser tameṭṭut ad truḥ ar dépistage. Ilaq ad nekkat jour et nuit pour sensibiliser, neɣ tella autre chose, awi le médecin i tmeṭṭut. D annect-agi dɣa i d-lhant waṭas n tdukliwin akka, d-qqaleɣ ad uɣaleɣ ɣer iɛeggalen-agi, meɛna qbel annect-agi, waqila Massa Nura Buzid tesɛa d acu tebɣa ad d-tini. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ kra n wawal akka f ayen i d-ihder akka gma-tneɣ. Justement, nekkni, yeɛni, deg tidukliwin, aql-aɣ merra, yeɛni, deg wannar. Mačči nekkni weḥd-nneɣ. Nekkni aql-aɣ d ayen i deg Lezzayer, lameɛna nxeddem akked tdukliwin nniḍen i yellan deg merra lwilayat. Yeɛni, f le travail de sensibilisation, yeɛni, amek i nxeddem, deg tamezwara, amek i d-nniɣ, yella d lɛib. Yella d lɛib, yella d lxuf. Donc, nettɛedday f leǧwameɛ, nettɛedday f la radio locale. Nettɛedday f la, tout le monde est concerné. La nxeddem akka-yini acḥal uqbel ma nruḥ s le mammobile, nxeddem akka-yini azal n ccher, nekkni nessawaḍ awal, nekkat tiɣri akka-yi lxalat bac ad ruḥent. Donc ruḥent-d. Tis snat, irgazen, amek i d-yenna, lazem yeɛni tameṭṭut, lazem akka ticki ad tdemmer bac ad truḥ ad texdem l'examen-agi-nni, deg-s lxuf cwiya daɣen. Xaṭer akka iqerreḥ cwiya, akka am inint, ahat deg-s daɣen lehlak, qqaren akka cwiya la radio, la tettaǧǧa akka-yini kra later neɣ akka. Lameɛna wagi umbeɛd nettawi yid-neɣ imejjayen-agi-nni merra, s lḥerma merra tteddun yid-neɣ, nutni i d-yettaken awal i lxalat. Ttruḥun d irgazen, nutni i yettseǧǧilen lxalat-nsen. Donc, wagi daɣen, c'était un grand pas. Tis snat, tameṭṭut, imi ara tefhem belli argaz-is, surtout argaz-is, amek i d-tenna Madame Fertas, imi ara tili tmeṭṭut tezweǧ, lɛebd, yeɛni ki tt-iqerben akkit deg lḥaǧa-yini, deg lehlak-ayini, d argaz-is. Donc, nekkni nhedder i lxalat, nhedder i yirgazen daɣen. Il faut dire que tura tbeddel aṭas lumuṛ. Irgazen d nutni i yettbeddayen ar lxalat-nsen, ttazzalen fell-asent. On a beaucoup, beaucoup de cas. Tbeddel lɛeqliya. Tbeddel lɛeqliya, warnu fehmen belli lehlak-ayini izmer ula d nutni ad t-iḥuz. Tanemmirt a Massa Bouzida, Mass professeur Benzidan, nettmeslay aṭas ɣef lkanser deg yidmaren. U neqqar yewɛer ala beɛda di tmeṭṭut, axaṭer daɣen yekcem di ccbaḥa n tmeṭṭut, la féminité de la femme. Axaṭer ma yella ifat akka dɣa imejjayen ẓran d akken tameṭṭut ar ɣur-s aṭṭan-agi, ṭalaben seg-s i wakken ahat ad d-tekkes iffi-nni, wakken ur ileḥḥu ara waṭṭan-nni. Annect-agi ahat daɣen d yiwen weḥric nniḍen di tujjya, professeur. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ ass-a, xaṭer llant kra n tlawin ad k-inint yewɛer, amek ara xedmeɣ, et tout. Donc, kečč teẓriḍ aṭas n lḥalat, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, professeur, ɣef temsalt-agi? D acu i zemreɣ ad d-iniɣ, c'est que le dépistage, c'est très important. Surtout deg lweqt-nneɣ tura, deg Lezzayer, urɛad ur nesɛi ara le dépistage organisé. Anida lxalat, elles sont invitées bac ad d-asent s la mammographie. Donc le rôle, les associations et l'information, c'est très important. C'est grâce à ça, grâce à l'information, i bzaf lxalat ttruḥun xeddment la mammographie, u ttasent-d ɣer ṭṭbib bac ad tent-iẓer. Neɛlem belli le dépistage, bac akken tameṭṭut ur s-ntekkes ara iffi-s, parce que le traitement de cancer du sein, c'est l'opération. L'opération nezmer ad nekkes siwa kan azɣbub, azgen, neɣ ad t-nekkes akk iff n tmeṭṭut. Lazem taḥebbuyt-nni ad tili meẓẓiyet. Ad tili meẓẓiyet, wa nezmer ad s-nɛel la radiothérapie par la suite. Donc, wiya ccuruṭ bac ur s-ntekkes ara idmaren-is i tmeṭṭut. Fakken on insiste beaucoup sur le dépistage. Meqbel ma lmerḍ-agi ad t-neṭṭes. Lazem s la radio ad t-nwali. Ma t-nwali uniquement s la radio, urɛad ur t-neṭṭes ara, ça veut dire mazal-it meẓẓiy, lweqt-nni, le traitement-nnes yettas-d yeshel. Yettas-d yeshel f la chirurgie, yettas-d yeshel f tmeṭṭut. Donc, on n'aura pas le problème-agi-nni ntaɛ ass-n l'organe de la féminité, l'organe sexuel-nnes, la sexualité-nnes. Donc, c'est très important le dépistage. C'est pour ça on insiste un petit peu. Yella ccher, le mois d'octobre, c'est ccher lɛali, parce que ccher nettḥussu belli bzaf lxalat ttasent-d. Ttruḥunt. Elles sont un petit peu sensibilisées. Tettu iman-is, ukan ad yas le mois d'octobre, elle est un petit peu. Saḥit a professeur, xas akken docteur Rbaḥi, tenna-k le mois i ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ le mois rose, axaṭer amer ttafeɣ ɣef teɣzi n useggas ad yettili umeslay ɣef waṭṭan-agi, dima ɣef tenqiḍt-agi fi s-meslay professeur Ben Zidane, a docteur Rbaḥi, kemmini akka dɣa d tameṭṭut, tameṭṭut i tt-ifehmen kan d tameṭṭut. Akka, nenna-d ma d agla, ahat dɣa amejjay, kunwi akka teẓram yella-d waṭṭan-agi ɣer tmeṭṭut, ulac uɣilif, d akken iffi-nni xas ad d-kksen, meɛna yettili-d la reconstitution n le sein-agi n la femme, docteur. Nehḍer f ṛṛay-agi Jeǧǧiga, nniɣ-am-d bɣiɣ ad d-hedreɣ f ṛṛay-agi, acimi? Xac tura tulawin, aql-aɣ ass-agi mi la nhedder f waṭṭan-agi, aql-aɣ nerra-t d waɣzen. U lḥal ki d-iqqar professeur Ben Zidane, aṭṭan-agi mačči d waɣzen. Yella yiwen n lemtel annect-ilat kan, attan dagi Massa Ferṭas, yeɛni, ma ki mi nesla Massa Ferṭas, ad nefhem belli attan taki. Tameṭṭut-agi, attan taki tehder-aɣ-d, tenna-yaɣ-d teqqim tɛeṭṭel 4 cchur ur tla wara, wakken imuqel-tt-id, attan tudder, attan teḥla. Cadre supérieur de la DGF, hein. Voilà. Donc, mačči d menwala. Lehlal, kaki, ass-agi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, ur ilaq ara ad d-nini belli aṭṭan-agi d waɣzen. Daɣen llan lɣaci, tsawel-iyi-d yiwet, mačči d taṭbibt. Nni-d, a docteur Baḥi, nni-d aql-iken la theddrem, neɣ aṭas aql-aɣ la wen-nsell, est-ce que di Octobre Rose, tidina, la theddrem aṭas f waṭṭan-agi, aql-aɣ tessefqam-aɣ. Nni-d mi caleɣ aql-i di ṭumubil, mi caleɣ la radio, aql-aɣ selleɣ le cancer du sein, le cancer du sein. Nniɣ-as nekkni, nniɣ-as justement, nniɣ-as yelha mi yi-d-tsawleḍ. Nniɣ-as nekkni ur nebɣi ara ad akka kra nessefqeɛ tiwaculin. Nekkni acu nebɣa ass-agi? Ass-agi nebɣa ad d-nini i tulawin. Nebɣa akkenni ad truḥemt yakk ad tesɛeddimt la mammographie. Bṣaḥ daɣen, ilaq ad nefhem daɣen tulawin. Ad ɣ-d-inin ur neẓri ara anga nesɛeddi, ur neẓri ara amek. Tura f wayagi, ddula-nneɣ attan tuqem le plan cancer. D acu yeɛnan le plan-agi? Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ daɣen cwiṭ tulawin. Tura, pour le moment, ki d-yenna le professeur Benzidan, aql-aɣ di le dépistage individuel. C'est ce qu'on appelle le dépistage personnalisé. Tura tulawin merra fehment belli tagad i yewwḍen 40 sna, ilaq kur amayen ad bdunt ad xedment la mammographie. Acimi? Meɛna, docteur Rebbaḥi, hat dɣa aṭṭan-agi yettili-d uqbel akka 40 iseggasen, meɛna imejjayen qqaren-d akka si 40 sna d asawen. Tura ad uɣaleɣ ad d-sfehmeɣ awal amezwaru, ad d-sfehmeɣ ɣef 40 sna, acimi nextar di ddula n Lezzayer, acimi nextar 40 sna. Xaṭer dépistage-agi di tmura nniḍen, atnin la t-xeddmen f 52 sna, yakk kter. Nekkni di ddula-nneɣ, acimi nextar di Lezzayer akken f 40 sna, xaṭer le cancer du sein, il a une particularité en Algérie. Mačči am ddwel nniḍen. Le cancer du sein di tmurt-nneɣ, yettmasi tameṭṭut tilemẓit. F wayagi, la moyenne d'âge, elle est autour de 47 ans. Di lǧal n ṛṛay-agi, nenna-yas di Lezzayer, ilaq ad s-nfaq qbel ad d-iban. D acu d lmeɛna-s qbel ad d-iban? 40 sna. Akken i tameṭṭut ad tebdu texdem la mammographie. Acu lmeɛna-s la mammographie? Meɛna-s ma tebdu kan mazal ur d-yettban ara. Xaṭer llant kra n tulawin, am nekk aql-i ttqellibeɣ iman-iw, aql-i ttwaliɣ iman-iw, mi cucfeɣ ad qelbeɣ idmaren-iw, ass acu yuɣen. Yelha. Ur d-qqareɣ ara d ayen n diri. Ilaq tulawin ad qelbent iman-nsent, au moins yiwen ubrid deg waggur. Ma truḥ ad tcucef tameṭṭut, ad teqleb ma acu tt-id-yeffɣen. Bṣaḥ daɣen, d ayen yessefqayen, muqel acu d-tenna akka Massa Ferṭas. Ḥulfaɣ lḥaǧa, amani ur ruḥeɣ ara. Nekkni xaṭerc l'autopalpation, deg-s les points négatifs. Acu d-ufant les études? Ufant-d belli yella lxuf. Tameṭṭut tezmer ad tmasi lḥaǧa, waqt-nni ala, akka ki lliɣ. Akka ki lliɣ. Ṣa acu yuɣen? Alma taḥebbuyt-nni ad tennerni cwiṭ. Ma tufa-tt-id 1 ou 2 centimètres, ad tt-teǧǧ, ma tewweḍ 3 ou 4 centimètres, iman ad d-truḥ ɣur-neɣ. Di lǧal-agi, la mammographie tif l'autopalpation. Ihi la mammographie ad tt-nebdu f 40 sna, ilaq ad tt-nɛawed kul amayen. Tura ad d-uɣaleɣ ayen i d-tenniḍ, tenniḍ-iyi-d llant kra n tulawin, ilaq ad xedment la mammographie, balak même lḥaǧa i iɣelben la mammographie d l'IRM qbel 40 sna. Acimi? Xaṭerc llan les facteurs héréditaires. Ma d-nini l'hérédité, mačči ad d-nini tulawin, ma yiwet tesɛa un cas di la famille, neɣ deux cas, ma tesɛa une cousine, ad k-tini xlaṣ, yelli-s n ɛemmi tḥus, neɣ yelli-s n xalti tḥus, aql-i xlaṣ ula nekk ad ḥasseɣ. Nitni, c'est des lignées, ce qu'on appelle. Ad tafeḍ la grand-mère, la maman, les tantes, les filles, yakk ḥussent le cancer du sein. Yakk nekkni ma ad ruḥen ɣur-neɣ, nekkni imejjayen, ad nuqem kan leḥsabat, u ad nẓer tulawin-agi, c'est ce qu'on appelle le cancer familial, ad nẓer anta n tulawin i ilaq ad xedment dépistage qbel 40 sna. Ḥaǧa nniḍen bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, d acu la txeddem ddula-nneɣ, bac ɣir, xaṭer tura yella le plan cancer, atan tura yebda dépistage dans quatre wilayas pilotes. C'est des essais qu'on est en train de faire en Algérie. Atan la wilaya de Tipaza, il y a la wilaya de Tlemcen, il y a la wilaya de Biskra, une quatrième wilaya aql-i ttuɣ-tt. Llant rebɛa, ad d-tebdu le dépistage deg-sen, acimi? Pour qu'on ait des résultats, bac ad nwali est-ce que nekkni di Lezzayer nezmer ad nuqem dépistage akken i t-xeddmen di tmura nniḍen. D acu dépistage i xeddmen di tmura nniḍen? C'est des invitations. Ad s-nini i tulawin kan tameṭṭut i yewwḍen 40 sna, atan anga truḥem. Akka i yelha, xaṭer tura tulawin ur ẓrant ara anga ruḥent, acu ad sent-iniɣ. Tulawin ma ḥulfant lḥaǧa, ma mussant taḥebbuyt, ma walant aqerru deg idmaren-nsen ibeddel, ma yeffɣen-d idammen, ilaq ad walint ṭṭbib, que ça soit médecin généraliste, gynécologue, ma twala akka ki tmussa iman-is ddaw, twala un ganglion, daɣen ddaw teɣruṭ-is ad teqleb iman-is, wiki merra ilaq ad twali, iwelsan, ilaq ad twali ṭṭbib. Voilà acu ad d-nini. Yuk lḥaǧa, ilaq lɣaci, ilaq tulawin ad kksent lxuf. Yuk tin yettuggaden, casina, ma truḥ ad tɛeddi la mammographie, ma tesɛa weltma-s ad truḥ ad tɛeddi, weltma-s akka ki yessawḍen ad tɛeddi la mammographie, ad tt-tawi yid-s. Ma d yiwet tesɛa taḥbibt-is tḥemmel-tt, xaṭer acimi? Xaṭer la mammographie ma ad tt-nesɛeddi, mačči la majorité Donc, il y a 1 à 3% i aɣ-d-inin belli yella lḥaǧa. Beṣṣeḥ la majorité s-inin addimt, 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 ṣa acu kent-yuɣen, menna ɛlamayen uɣalent-d. Beṣṣeḥ llant kan tulawin s-inin aql-aɣ ncuk, aql-aɣ nwala. Tameṭṭut-nni ass-nni ur ilaq ara ad tili weḥd-s, c'est pour ça. Akka ttweṣṣiɣ tulawin, ma yiwet ad texdem la mammographie, ilaq ad tili tameṭṭut yeddun yid-s neɣ d argaz-is. Tanemmirt. Voilà. Mass Muḥemmed Buzid, ad ttmektiɣ ula d kečč d yiwen uɛeggal n tdukla-agi d iqeddcen dima lǧiha n At Wasif. Mass Buɛza, dɣa deg uxeddim-agi txeddmemt waṭas n tdukliwin, ahat tennam-d dakken nettqerrib ɣer tlawin-agi, ɣer twaculin, wakken ad sen-nessefhem lemḍara-s i yezmer ad d-yeglu waṭṭan-agi. Syin akkin-a, Mass Remḍan Seglina yenna-d aṭas n liḥalat i d-nemmuger. Ad d-nemmeslay tura ɣef temsalt-agi, le suivi. Syin akkin-a, mi ara d-découvrim neɣ ad tafem des cas d lḥalat, ay dra tesɛam des conventions neɣ tettkemmilem ahat adawi n tlawin-agi, Mass Muḥemmed? Je dirais sur le sujet-agi, belli depuis, c'est-à-dire à travers les caravanes i nexdem nekkni, nufa-d belli depuis 2015 à ce jour, il y a quand même, am d-tiniḍ, tewweḍ cwiya l'information ar tilawin, tettaweḍ de plus en plus, malgré ur tewwiḍ ara mliḥ, mais quand même telḥa. Axaṭer les premières années i nexdem, i nettawi les caravanes-agi, nettwali belli la plupart des patients ttruḥun beaucoup plus des maladies internes, endocrino, de cardio, mais les derniers temps-agi, nettwali belli tilawin ttruḥunt mliḥ, mliḥ, ttasent le gynéco, ṭṭafarent, steqsayent, ttmuqulent. Donc c'est déjà pas mal, telḥa l'information, c'est très bien. Akka, dɣa wakken ad d-nemmeslay irkelli akka, semmeḥ-iyi kan gezmeɣ-d awal-ik, ula d Mass Ɛacura, ula d netta, daɣen d yiwen uɛeggal n tdukla-agi, yesɛa awal-is dima ɣef temsalt-agi i d-newwi awal ass-a. Tanemmirt a Massa. Tadwilt-agi, tadwilt s wazal-is, nhedder-d ɣef le cancer de sein. Nekkini, tiɣri-w ad tt-rreɣ i tlawin s umata, ad sent-iniɣ, amek i qqaren, leḥder xir udawi. Uqbel ma tleḥqeḍ s adawi, ilaq ad tḥadreḍ. Yewwi-d lḥal, yal tameṭṭut ad tɛeddi, ad texdem des consultations, ad tẓer, bac akken yella lehlak i iḥellun. Mačči yir lehlak, akken i d-nnan imejjayen-agi, Mass le professeur, Madame Rebiḥi, lehlakat ur neqqen ara irkelli. Yella lehlak ad as-tesqiṭṭaḍ, ad tḥebseḍ. Ad yeḥlu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah ad yeḥbes waṭṭan-agi. Ncallah, a wi yufan d Rebbi. Anɛam. Kemmel-d awal-ik, ur tt-ttaǧǧaɣ ara. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad rreɣ tiɣri i tlawin s umata, ma nekkni ad sent-iniɣ, pratiquement aql-aɣ tous les 15 jours, nleḥḥu yakk ɣef tudrin, nxeddem en collaboration avec les associations n tudrin-nni akk-lli, ad d-asent s ṭṭaqa, ad d-ruḥent s tussda, nesɛa tameṭṭut tamejjayt i ixeddmen akk tlawin, ad d-asent, mreḥba yes-sent, ad d-asent mebla leḥya. Tanemmirt-inek, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ikter Rebbi di lemtel-nwen, ncallah. Mass Xaled. Azul fell-awen. Donc, ma k-id-nnan imeddukal-agi-inu irkelli, nekkni di la caravane-agi, généralement, on fait l'intermédiaire entre le malade gar imejjayen d imuḍan. Yakk d imejjayen-agi. Donc, on lance un appel, si c'est possible. Donc, mada bina nekkni ma nruḥ en caravane akkenni, ad nesɛu le maximum n lɣaci ad d-iruḥen pour des consultations. Parce que des fois, par manque d'information, généralement on travaille en collaboration avec des associations, neɣ des comités, neɣ ainsi de suite. Donc, mada bina nekkni ma nexdem en collaboration akked-sen, ad fken plus d'informations, informer les gens, les sensibiliser pour venir se consulter. Tanemmirt. Informer, information. Lɛibad ilaq ad sen-yaweḍ, merra ilaq ad taweḍ teɣri, ilaq amdan irkelli ad yefhem d akken-nni, i wakken ad nẓer ṭṭbib, mačči alamma nehlek. Nekkini awal n taggara, yal wa inebgawen-agi-inu, yal wa deg uḥric i ixeddem, yal wa s lḥerma-ines, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant imi akka d-terzam ar ɣur-neɣ. D acu-t awal n taggara? As-tefka ass-a i Massa Iferṭas, nettat i yeddren lehlak-agi, tɛac-it, tedder-it gar twacult-ines. Tiɣri-inem, a Massa Ferṭas, yakk i wigad i d aɣ-d-yettwalin lawan-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Jeǧǧiga, nekkini tiɣri-inu i tlawin, bac ad tḥader iman-is, ad tḥader tawacult-is, arraw-is, axxam-is, ilaq ad truḥ ad texdem le dépistage-ines précoce, ur tettagad ara. Ilaq ad tesɛu lkuraj, ad tesɛu liman, ad tḥareb, isem-is, elle doit combattre la maladie-agi. L'exemple aql-i dagi, donc helkeɣ, ḥliɣ, mazal ttkemmileɣ lxedma-w, aql-i cadre supérieur, j'ai été promue, mi ḥliɣ, i uɣaleɣ ṭṭfeɣ amkan n lmes'uliya. Xeddmeɣ am nekk am medden, ulac acu i ineqsen deg-i, lmux mazal-it d netta. Tella tudert mbeɛd lkansir. Tella tudert mbeɛd lkansir. Tella tudert. Akka, nekk ula i d-rniɣ seg wayen i d-nnan merra inebgawen-inu, ass-a kul yiwen deg uḥric ideg ixeddem. Akka dɣa nessenfeḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, leḥder yugar leqḍeɛ. Neḍmeɛ d akken merra tiɣri i d-nnan imejjayen ass-agi d wigad i d-iḥeḍren yid-neɣ, telḥeq-d merra ɣur-wen, nekk ad d-iniɣ lwaǧeb asirem ad yili, deg wulawen ad yefti, xas akken lweɛda iteqqes. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.